Ziouv Yesu hinc cuotv bun ninh nyei i dauh sai-gorx buatc, ninh mbuo ziouc a'hneiv haic, gaanv gaanv nyei mingh mbuox ganh dauh, Njoux Ziouv daaih aqv. Ziouv hinc bun Bide buatc. Yie mbuo buatc Ziouv yiem domh jauv, mv baac zieqv maiv duqv. Ziouv Meiv Njuov wuov zanc cingx zieqv duqv ninh. E^maa^utv, Ziouv hnangv nor mingh yiem naaiv? Meih mbuo baengh orn aqv oc. Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Zoux haaix nyungc hnyouv mbungh mbienv? Mangc maah! Mangc gaax yie nyei buoz-zaux. Sienx yie maah! Naaiv za'gengh yie aqv. Hluo mangc nor ziouc hiuv aqv. Weic zuqc janx-daic njoix maiv maaih mbungv maiv maaih orv hnangv yie maaih nor. Naaiv deix sic yie caux meih mbuo yiem wuov zanc yie mbuox jiex meih mbuo nyei. Mose nyei sou, Tin-Hungh douc waac mienh nyei sou caux Singx Nzung Sou, dongh ziangv jienv yie wuov deix waac oix cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Giduc oix zuqc siouc kouv taux daic, taux da'faam hnoi aengx oix nangh daaih. Meih mbuo oix zuqc dengv yie nyei mbuox mingh zunh bun maanc guoqv maanc fingx mienh goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn. Meih mbuo zoux naaiv deix sic nyei zorng-zengx mienh. Yie nyei Die laengz bun nyei, yie oix paaiv daaih caux meih mbuo yiem. Meih mbuo oix zuqc yiem naaiv zingh zuov taux gu'nguaaic nyei qaqv njiec taux meih mbuo ndaangc.